Yaꞈ puiˉ haˉ hui a kaˇ tuˬ awˬ pon saˍ laꞈ lonˉ lo yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ a veuˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ ehˉ 16, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ ehˉ 16, awˬ lawn lonˉ Jawˇmawˇ Hkehˉshaˍ htaꞈ a mvuhˇ keu ve awˬ lawn. Hk'e te leh, yawˇ hui ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ leh Heˍroˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ geh k'ai tcuh ve yoˬ. Yawˇ hui k'ai leh k'oˆ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw htaꞈ hteˇ lehˍ maˍ piˇ ve yoˬ. Nawˬ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ kawˆ leh, shu ve mehˆ hpuˇ htaꞈ maˇ nyi ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui henˇ laˬ ve yaꞈ puiˉ 15, 15 lawn teˇ lawn awˬ hk'aw lo gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn lonˉ henˇ yuˬ gaˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve maˍ hk'aˇ sheˆ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve, gu na-e piˇ ve, G'uiˬsha ve bon hkawˇ maˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, maˍ ve sheˆ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ te maˇ hpehꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh maˍ ve sheˆ ve le k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ puiˉ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ yaw ve teˇ ceuˬ sha ve kanˉ maˇ heˆ. A shu yawˇ hk'aw yawˇ aˉ hk'aw lo yawˬ haˉ kaꞈ chaw moˍ chaw cuˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo tawˆ la leh, tawˇ yaw-a k'oˆ ve teˇ pawˆ gaˬ k'o, gu-a ve teˇ hpaˍ kaꞈ leuˇ e la ve yoˬ. Yaw tuˬ dawˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ leuˇ ve awˬ k'o, chaw moˍ chaw cuˇ lonˉ hpoˆ nyi-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a k'oˆ tuˬ g'a yaw tuˬ kaꞈ maˇ shiˍ shehˍ k'ai ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a hpuˇ jawˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a kaˇ jaw ve tawˇ pa haˉ teˇ maˬ k'oˆ chehˇ ve naˉ, Liꞈ hpu henˇ k'awꞈ la ve saˍ laꞈ yehˇ teˇ g'aˇ, teˇ shiˉ htaˇ bon yehˬ lo bon maˍ tcuh ve ceˇ. Nawˬ Liꞈ hpu henˇ k'awꞈ la pa taw bon maˍ k'oˆ ve, bon yehˬ k'aw jaw hk'oˆ lo taˆ e piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a k'oˆ tuˬ naˍ maˇ shiˍ-o ve pa taw, chi teˇ shiˉ ngaˬ aˬ htoꞈ ma maˍ tuˬ ve shiˍ-a laˇ k'oˆ ve k'o, chi ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma maˍ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ k'oˆ k'o, nawˬ hui a maˇ shiˍ k'o, ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ leh yaꞈ e ve yoˬ k'oˆ ve. Oˇ teˇ shiˉ bon lawˬ maˇ hpehꞈ-a, saˍ laꞈ chi bon maˍ maˇ g'a. Chi pa taw awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ tcuh ve, oˇ hk'e yawˇ k'awꞈ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, jehˬ daꞈ ve ceˇ, teˇ paˉ awˬ shiˍ-a k'oˆ-a, teˇ paˉ awˬ maˇ shiˍ k'oˆ-a k'oˆ leh, oˇ teˇ shiˉ k'awꞈ taˆ la kaꞈ yawˇ k'aw jaw hk'oˆ k'awꞈ k'oˆ leh bon maˍ tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, maˍ tuˬ ca maˇ g'a-o ceˇ. Chi pa taw leh, chi teˇ shiˉ ngaˬ maˍ tuˬ ve bon hkawˇ shiˍ-a laˇ k'oˆ ve, teˇ paˉ teˇ moˍ hk'aw leh shiˍ-a k'oˆ ve, teˇ paˉ teˇ moˍ maˇ shiˍ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ shiˍ-a law, teˇ hpaˍ maˇ shiˍ law, chi pa taw shiˍ-a ve chaw teˇ hpaˍ maˇ shiˍ ve chaw-a maˍ piˇ-oˆ k'oˆ-a leh k'awꞈ yaꞈ e ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ lawn tawˇ pa haˉ k'oˆ ve teˇ hpaˍ g'a kaˇ jaw ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, tawˇ yaw shaˉ yaw ve k'oˆ ve chi haˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Henˇ k'awꞈ la leh henˇ peuˬ leh maˍ puiˉ ve maˇ heˆ. Maˍ puiˉ sheˆ puiˉ ve k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ-a ve taˍ laˍ taˍ cuˇ yiˍ kaꞈ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, neˇ maˇ laˇ-oˬ tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Tawˇ hteˇ k'o na haˍ k'oˆ ve le. Tawˇ hteˇ k'o na haˍ. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ k'aoˍ puiˉ k'o na sha k'oˆ ve, awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ hteˇ k'oˆ-a k'o maˇ na sha ve awˬ ceuˬ cawˬ k'o, awˬ k'awehꞈ k'awꞈ te leh yaw-a k'o na sha ceˇ. Chi pa taw aˬ poˍ shaˍ lo yawˇ taꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ maˍ laˇ ve, Awˬ nyi paˍ-oˬ, chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, suhˉ k'oˍ k'awꞈ k'o suhˉ taˍ kaꞈ k'awehꞈ g'a te juˇ keu ve mehˍ. Suhˉ k'oˍ k'awehꞈ ve aꞈ, nawˬ suhˉ taˍ hteˇ te juˇ keu k'o loꞈ-e maˇ g'a tehꞈ k'oˆ taˉ laˇ jaw ve yoˬ. Chi pa chi tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, maˍ puiˉ sheˆ piˇ puiˉ ve tawˇ yaw ve naˍ peꞈ cawˬ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ bon kanˉ taˍ te-a yoˬ tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ pon seˍ hkawꞈ mvuhˇ kuˬ hkehˍ laˇ ve awˬ ceuˬ, yawˇ awˬ pon g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ vuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve, oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw Naˍzaˍrehˆ chaw hpehꞈ ve, Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ hpehꞈ ve, Naˍzaˍrehˆ venˇ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve venˇ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 46 awˬ hk'aw lo Naˍtaˍneˍlaˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Naˍzaˍrehˆ venˇ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ tawˆ la hpehꞈ-aw laˇ tehꞈ, na nyi htaˇ ca nyi laˇ-oˆ tehꞈ Hpiˇliˇpuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ awˬ lawn Hpiˇliˇpuˆ Naˍtaˍneˍlaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ-a htaˇ, Naˍtaˍneˍlaˆ k'oˆ ve, Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ maˇ tawˆ la neˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ tawˆ la. Naˍzaˍrehˆ venˇ k'oˆ chaw teˇ chiˉ kaꞈ, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ tawˆ ve, teˇ chiˉ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to teˇ hkui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, yawˇ Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ k'oˆ ve yaw ve maˍ ve chi shu haꞈ yuˬ laˇ tuˬ hehˉ laˇ k'oˆ ve chi seˍ hkawꞈ mvuhˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve. K'o awˬ nu teˇ maˬ yoˬ k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon kanˉ taˍ te ve teˇ yanˇ yawˇ ve a shaꞈ 30 hk'awꞈ awˬ paˇ awˬ keu gaˬ ve yoˬ k'oˆ ve. 30 hk'awꞈ gaˬ htaˇ yaˇ nehˬ hpehꞈ la ve pa taw, 30 hk'awꞈ awˬ paˇ awˬ keu ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ ve k'oˆ ve yaw ve maˍ ve awˬ ceuˬ chi awˬ haꞈ yuˬ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon haꞈ yuˬ g'a hehˉ laˇ k'oˆ ve, chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ leh, shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo, chi Yoˇsehꞈ ve yaˇ paˍ maˇ heˆ laˇ. Yawˇ ve awˬ e Maˍriˆ maˇ heˆ laˇ. Yawˇ ve awˬ nyi awˬ naˉ k'aꞈ cawˬ kaˬ lo chehˇ ve maˇ heˆ laˇ. Oˇ g'aˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ Yoˇsehꞈ Maˍriˆ ve yaˇ paˍ hpehꞈ pa taw, yawˇ chaw hk'aˬ hk'e ve chaw le k'o, yawˇ ve awˬ htaiˍ chi awˬ taˍ maˍ luˬ daˇ shaˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw maˇ heˆ, paw sha ve chaw maˇ heˆ, jawˇmawˇ hk'eunˇ maˇ heˆ. Teˇ nyi pun teˇ nyi g'a ga caˇ ve chaw, chi hk'e le ve ceh chaw ceh hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon kanˉ taˍ te-a ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ maˬ chi awˬ yawˇ awˬ pon စိန်ခေါ်မှု k'oˆ ve kuˬ hkehˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ tawˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hpanˍ k'ai g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ lehˬ cheuˬ jaˇ ve maˍ piˇ sheˆ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve hk'aˬ hk'e ceh ceh cheuˬ le k'oˆ k'o, Hpaˍriˍsehˇ hui leh Heˍroˆ ve chaw teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ awˬ moˍ ve, Hpaˍriˍsehˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, jawˇmawˇ Heˍroˆ ve chaw teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ leh ca k'oˆ la ve, yawˇ hui k'ai leh k'oˆ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu hk'aw le, Saˍ laꞈ-oˬ k'oˆ ve Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ leh, Hpaˍriˍsehˇ kaꞈ Heˍroˆ chaw kaꞈ liꞈ bvuhꞈ paˍ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw htaꞈ hteˇ lehˍ maˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ k'awꞈ awˬ k'ai maˇ te, hteˇ yaw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Nawˬ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ kawˆ leh shu ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ kaꞈ maˇ nyi tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon maˍ ve, yawˇ bon kanˉ te ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ, Hpaˍriˍsehˇ hui kaꞈ, Saˍduˆkehˇ hui kaꞈ, liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ hui kaꞈ, Heˍroˆ chaw hui kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ chi awˬ maˍ puiˉ jaˇ, maˍ piˇ sheˆ piˇ puiˉ jaˇ, tawˇ yaw shaˉ yaw puiˉ jaˇ k'oˆ ve chaw maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Tawˇ yaw shaˉ yaw puiˉ g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai ve bon kuˬ hkawˇ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo yawˇ hui maˍ piˇ ve, yawˇ maˍ piˇ ve htaꞈ yawˇ hui anˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, liꞈ bvuhꞈ paˍ hui maˍ piˇ ve hk'e yawˇ maˍ ve maˇ heˆ. Yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve sheˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu aꞈ maˇ shuˍ, kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ sheˆ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ maˍ puiˉ sheˆ puiˉ jaˇ ve chaw, maˇ hkawˇ k'o အဝါစွန်း shonˍ jaˇ ve chaw, tawˇ yaw mehˍ jaˇ ve, tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve, Laˇ huˍ hkawˇ k'o tawˇ yaw k'o naˍ peꞈ cawˬ ve, na sha ve, na lu diˬ ve, chi hk'e le ve hk'a biˇ cawˬ ve maˍ piˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e te maˍ piˇ-a yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a yehˉ k'awꞈ uiˍ jaˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma nawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ maˍ tuˬ ve, yawˇ maˍ ve hkawˇ htaꞈ na tuˬ ve chaw chi a shu law le. Chi ve a yehˉ uiˍ jaˇ le. ပရိသတ် naˉ maˇ hkawˇ k'o ပရိသတ်, nawˬ maˍ ve htaꞈ na tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw a shu le. Liꞈ maˇ shiˍ htaˇ maˇ shiˍ ve chaw laˇ, hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ laˇ, meuꞈ caˇ vaˇ caˇ paˍ laˇ, venˇ hk'aw chehˇ ve chaw laˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw laˇ, maˇ heˆ leh liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ laˇ k'oˆ ve chaw a yehˉ uiˍ jaˇ ve. Chi pa taw leh, nawˉ hpaˇ lo chehˇ leh ngaˬ bon g'a maˍ k'o, maˍ tuˬ ve maˇ dawˇ haˍ. K'oˆ tuˬ yaw tuˬ ve k'oˆ g'a yaw g'a ve yaꞈ hk'aˇ, oˇ hk'aw k'oˆ lo hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo laˬ leh bon hkawˇ maˍ laˇ k'oˆ laˇ gaˬ k'o, g'a k'awꞈ dawˇ nyi ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ k'oˆ ve, ngaˬ yaw tuˬ ve, ngaˬ g'a k'oˆ maˍ tuˬ ve htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve chaw chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le k'oˆ ve chaw shaˍ tiꞈ g'a te ve. Awˬ lawn k'o, hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo yaꞈ nyi mvuhˇ miˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve hk'e le ca k'oˆ maˍ kaꞈ maˇ na g'a. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ tuˬ ve htaꞈ na tuˬ ve chaw a shu le. Chi ve chaw a yehˉ uiˍ jaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e htaˇ ve chaw le, Hpaˍriˍsehˇ hui awˬ moˍ, Saˍduˆkehˇ hui awˬ moˍ, Heˍroˆ chaw hui ve awˬ moˍ, chi hk'e le ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve aꞈ kehˉ, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ nyi pun teˇ nyi g'aˇ ga caˇ ve chaw chaw 100 g'aˇ k'o 90 g'aˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ haˉ htaˇ ngaˬ k'oˆ taˍ ve le. Oˇ k'o, taˍ maˍ yoˇ yoˇ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ g'aˇ ga caˇ paˍ, teˇ nyi pun teˇ nyi kanˉ te caˇ paˍ, muiˬ caˇ paˍ, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˇ awˬ ve bon hkawˇ g'a maˍ tuˬ ve, yawˇ ve chi ve yawˇ ve ပရိသတ် yawˇ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ k'o, awˬ ti k'o, yawˇ bon maˍ kuiˬ ve awˬ ti hk'aˬ hk'e kuiˬ le, yawˇ hk'aˬ g'a maˍ tuˬ ve le. Bon yehˬ hk'aw laˇ, awˬ baˬ awˬ laˇ le, awˬ ti chi ve kaꞈ, hk'aˬ ve teˇ venˇ a le, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve venˇ a laˇ, maˇ heˆ k'o Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ ve venˇ a laˇ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ ve venˇ a laˇ, Awˬ ti chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a leuˆ nyi leh g'a k'awꞈ maˍ sheˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e k'ai le? Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e cawˬ le? Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e cawˬ le? Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e cawˬ le? Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi leh, Yeˍsuˆ lehˬ hk'aw kaw lo k'ai leh maˍ kaꞈ, a shu kaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve, maˍ piˇ sheˆ piˇ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw, a shu kaꞈ anˇ ve yoˬ. Yawˇ maˍ laˇ k'o, anˇ ve, na sha ve, na mehˍ ve teˇ maˇ heˆ, cawˇ kaꞈ cawˇ jaˇ, daꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ, nyi ma k'aw kaꞈ gaˬ jaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve teˇ pawˆ le le chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Aˉ nyi haˉ k'o, a le Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, lehˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Raˍbiˆ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ g'a ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ g'a tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve chaw kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇ baˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca tuˬ leh, venˇ baˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui aˉ nyi teˇ geh henˇ yuˬ taˉ-oˬ ve. K'o yaꞈ puiˉ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e ve aꞈ cuˇ leh maˍ piˇ sheˆ piˇ ve le k'oˆ ve chi aꞈ, awˬ taw shehˆ taw pehˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ taw awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ lawn peu shaˍ tiꞈ te leh henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi yehˬ yaꞈ puiˉ hk'e-oˬ, yehˬ k'a bon lawˬ ve, a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw yawˇ mui-a ve, a shu yehˬ k'a yaˇ yawˇ mui-a ve, ngaˬ hui bon maˍ paˍ k'o bon yehˬ hk'aw lo chehˇ leh bon g'a lawˬ ve chi ve awˬ ti teˇ ceuˬ. Yehˬ k'a ponˬ laˬ htaˇ k'o, yehˬ k'a hk'aw bon lawˬ leh hk'a biˇ hpu chehˇ leh yehˬ k'a hk'aw bon lawˬ ve k'o teˇ ceuˬ. Liꞈ bon yehˬ hk'aw bon lawˬ ve k'o teˇ ceuˬ. Hawˍ tehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo, hawˍ tehˬ lonˉ ve hkaˇ maˇ hk'aw lawˬ ve k'o teˇ ceuˬ. Bon yehˬ paw ve hkaˇ maˇ suh awˬ hk'aw lawˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ. Bon pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo bon lawˬ htaˇ bon maˍ ve k'o teˇ ceuˬ. Bon pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo meh Moˉseˍ hteˇ tawˍ hk'e leh awˬ tawˍ ma lonˉ awˬ hk'aw lo maˇ hkawˇ k'o lehˬ haˍ pyeˍ hk'aw lo bon maˍ htaˇ k'o bon maˍ ve teˇ ceuˬ. Bon maˍ hkawˇ chi awˬ ti aꞈ pa leh maˇ shuˍ daꞈ. Hk'aˬ kaꞈ hk'a shuˍ-ehˉ te maˍ maˇ g'a. A shu yawˇ ve awˬ ti htaꞈ hawˍ ve hk'e le g'a nyi maˍ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, maˍ puiˉ sheˆ piˇ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon maˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ htaꞈ nyi htaˇ, awˉ lawˉ peu teˇ ti lehˬ, synagogue tehꞈ k'oˆ ve bon yehˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ le. Taˇ zaˍ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve maˇ hkawˇ k'o le. Taˇ zaˍ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve chi a, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ bon yehˬ lonˉ k'oˆ a laˇ k'o lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon yehˬ lonˉ teˇ cawˬ ve oˇ kaˬ lo G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ ve tiˉ te ve. Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve bon yehˬ k'oˆ laˇ k'o oˇ kaˬ lo G'uiˬsha tuˉ tanˇ kuiˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Tuˉ tanˇ ve kanˉ htaꞈ tiˉ maˇ awˬ ve oˇ kaˬ lo te ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yuˇdaꞈ chaw hui chehˇ kuiˬ hk'aˬ ve chi ve hk'aˬ hk'aˇ chi hk'aˇ hk'aw k'o, 10 yehˬ k'o teˇ yehˬ, 10 yehˬ k'o teˇ yehˬ, co a kuiˬ awˬ lo bon yehˬ ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve. Bon yehˬ ehˉ oˇ ve hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'o, tuˉ tanˇ ve maˇ te. Oˇ kaˬ lo a htoꞈ ma te le, liꞈ hpu g'aw ve, liꞈ hpu g'aw peuˬ k'o g'aw a ve, oˇ ve a shiˍ aꞈ paˍ teˇ g'aˇ chaw tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ leh bon maˍ ve, peuˬ k'o bon lawˬ ve, peuˬ k'o G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve k'oˆ chi teˇ hpaˍ te ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˉ lawˉ peu bon taˍ maˍ ve awˬ ti lehˬ, bon yehˬ ehˉ chi awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Chaw maˇ maˇ, hk'aˆ hk'aw ve chaw, venˇ hk'aw ve chaw 10 yehˬ, hpaˆ hpaˆ-e ve chaw teˇ hpaˍ ceh teˇ geh hpawnˬ chehˇ ve, chaw teˇ cu kaˇ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ maˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ kaˬ lo yawˇ maˍ ve maˍ hkawˇ hk'aˬ ma na sha ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw k'ai a nyi. Yaꞈ nyi liꞈ hpu g'aw peuˬ a ve htaˇ, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi yaꞈ nyi nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo biˇ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, mehˆ cuˇ ve chaw mehˆ mawˬ la ve, chehˇ haˍ ve chaw na-e la ve, hkui hteh ve chaw daꞈ la ve, chi hk'e ve bon hkawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ htaꞈ g'aw peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ nawˬ hui g'uˇ suhˍ lo biˇ la ve yoˬ k'oˆ leh bon maˍ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ kaˬ lo naˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ gu na-e piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi teˇ pawˆ teˇ yanˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e bon yehˬ ehˉ awˬ hk'aw lo yawˇ bon maˍ chehˇ htaˇ, chaw naˬ teˇ hpaˍ laˬ k'o, yawˇ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ anˇ tuˬ te ve teˇ haˉ htaˇ ngaˬ k'oˆ taˍ peuˬ le. Nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve yoˬ, tu loˬ k'oˆ ve naˉ. Chi hk'e k'oˆ a ve pa taw, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ chaw maˇ cawˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chaw yaˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha mehˆ k'o a shu venˇbaˆ hpehˇ g'a le k'oˆ leh venˇbaˆ taˍ leh, bon yehˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon g'a maˍ tuˬ ve awˬ yanˇ chi i la ve yoˬ. Chi pa taw g'uˇ suhˍ teˇ naꞈ htaˇ ceh tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw ve bon yehˬ ehˉ hk'aw lo bon g'a maˍ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh bon yehˬ ehˉ awˬ hk'aw lo bon maˇ g'a maˍ-oˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 7, ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 6, Maˍkuˆ liꞈ chi awˬ hk'aw g'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ kuiˬ awˬ ti nyiˇ ti teˇ ti lehˬ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ pfuhˍ lo hpehꞈ ve yoˬ le. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ pfuhˍ lo hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ ehˉ 1, teˇ pawˆ g'uiˬ po paˇ lo Yeˍsuˆ k'awꞈ maˍ piˇ chehˇ htaˇ k'oˆ ve, G'uiˬ po paˉ lo Yeˍsuˆ maˍ piˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ kuiˬ awˬ ti chi awˬ, teˇ naꞈ htaˇ k'o bon yehˬ ehˉ awˬ hk'aw hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui awˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ-oˬ le k'oˆ k'o, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ pfuhˍ lo gaˬ-oˬ. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ pfuhˍ lo yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ kaˬ yoˬ law k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw pui hk'oˆ lo taˆ leh bon maˍ piˇ ve, hk'aw pui hk'oˆ ve bon maˍ hkawˇ k'oˆ ve chi, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ pfuhˍ nawˉ hk'e hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve yoˬ le. Awˬ ti kaꞈ, oˇ k'o, hk'aw pui hk'oˆ lo yawˇ bon maˍ ve, yawˇ maˍ kuiˬ awˬ teˇ chaw iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ hpehꞈ-a. Teˇ hkui k'o nawˉ hk'aw hk'oˆ taˆ-a. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 13 ka nehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo, yawˇ hk'aˇ suh laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ haw loꞈ k'oˍ hk'aw lo chehˇ leh maˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 awˬ hk'aw nyi kaꞈ, haw loꞈ k'oˍ hk'aw mui-a leh maˍ piˇ ve, haw loꞈ k'oˍ chi yawˇ ve k'aw jaw hpehꞈ leh yawˇ bon maˍ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ la ve, g'uiˬ pfuhˍ pehˬ shaˉ teˇ hpaˍ chaw, chaw teˇ hpaˍ huˉ nyi na kuiˬ hpehꞈ la ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 17 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬ tawˍ kuiˬ lo chehˇ taˍ htaˇ yawˇ bon maˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw k'o miˬ tawˍ kuiˬ lo bon maˍ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo k'o hk'aw pui hk'oˆ lo bon maˍ ve k'oˆ ve chi hk'e te yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon maˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ naꞈ htaˇ lehˬ, synagogue tehꞈ k'oˆ ve bon yehˬ ehˉ awˬ hk'aw lo yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ pfuhˍ lo hpehꞈ la ve yoˬ. Hk'aw hk'oˆ lo hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ tawˍ miˬ tawˍ kuiˬ lo hpehꞈ la ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo yawˇ bon maˍ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw, bon maˍ kuiˬ awˬ ti chi teˇ hpaˍ yawˇ bon g'a maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui dawˇ-a nyi. Yaꞈ puiˉ hk'e k'o, ngaˬ hui chaw ngaˬ hui awˬ bon yehˬ hk'aw chehˇ leh nawˬ hui laiˉ awˬ hk'aw lo ceh nyi leh nawˬ hui teˇ moˍ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui ve tawˇ yaw laˇ ve awˬ hkawˇ hoˉ-a ve pa taw nawˬ hui k'oˆ hk'awꞈ laˇ ve kaꞈ maˇ k'aˉ, ngaˬ hui maˍ laˇ ve tiˉ na chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ ceh mawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ, teˇ hpawˇ lo k'o, Facebook awˬ hk'aw lo internet hk'oˆ taˆ-e chehˇ leh shu nyi chehˇ ve, oˇ teˇ hpaˍ tuˉ ngaˬ maˇ mawˬ naˉ, yawˇ ngaˬ mawˬ ve. K'o bon maˍ ve k'oˆ ve chi awˬ ti teˇ hpaˍ nyi leh, chaw chaw maˇ maˇ k'o bon maˍ ve kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve. Chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ laˬ-e le, chaw a ciˉ ceh tiˉ k'o bon maˇ maˍ gaˇ. Chaw 10, 20 g'aˇ k'o bon maˇ maˍ gaˇ. Chaw teˇ nyiˇ ha ceh k'o maˇ maˍ gaˇ. Chaw nyiˇ shehˆ hiˉ htaˇ bon maˍ gaˇ ve k'oˆ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon chi awˬ bon yehˬ hk'aw g'a maˍ ve, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo g'a maˍ ve, hk'aw pui hk'oˆ g'a maˍ ve, hk'aw hk'e g'a maˍ kaꞈ yawˇ awˬ pon chi a yeˇ maˇ uiˍ. A yeˇ uiˍ ve chaw yawˇ g'uˇ suhˍ lo chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma loˍ chehˇ le. Aˬ htoꞈ ma ve G'uiˬsha hkawˇ kaˇ tuˬ loˍ le. Chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ hteˇ k'oˆ piˇ yaw piˇ leh nyi ma hk'aw hk'a loꞈ-e maˍ g'a ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, ca k'oˆ maˇ peuˬ g'a ve daꞈ jaˇ ve daꞈ hkui ja hkui teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve awˬ ti g'a k'oˆ k'o, ko-a kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Maˇ ko leh ba-e k'ai-a k'ai-a kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Kehˬpaˍlaˍ lonˉ hk'aw lo bon maˍ ve, Leˍhaˍpiˍ hk'oˆ lo bon maˍ ve, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo bon maˍ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve haw loꞈ k'oˍ kaꞈ naw naw k'ai chehˇ tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ. K'o mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ meuˇ ve awˬ hkawˇ kaꞈ hpfuhˍ hpfuhˍ kaˇ chehˇ tuˬ yoˬ. K'o chaw moˍ lonˉ teˇ hpaˍ k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ yiˬ yiˬ laˬ laˬ yuˬ-e te leh te guiˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Naˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o naˬ hk'aˇ leh yawˇ bon maˍ hkawˇ na chehˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ bon maˍ hkawˇ na sha jaˇ ve pa taw mawˬ k'o k'o te na chehˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. K'o, Paˍriˆtaˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ yaꞈ piˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve naˍ pawˆ hk'aw hk'a kaiˇ te leh nyi ma hk'aw hk'a gaˬ maˍ keu piˇ g'a ve yoˬ. Yawˇ awˬ pon awˬ ti chi a yeˇ maˇ uiˍ k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ yawˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ maˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, mui taˍ leh tiˉ maˍ ve yoˬ. Hk'aw pui hk'oˆ lo mui taˍ leh bon maˍ ve yoˬ. Hk'aw kaꞈ mui-a leh bon maˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ hpaꞈ shi k'awꞈ lonˉ teˇ hpaˍ bon maˍ k'o, yaꞈ nyi teˇ hkui hk'e le huˉ-a leh bon maˍ ve mawˬ jaw laˇ maˇ mawˬ jaw. Hk'a dehꞈ mui-a piˇ htawˇ k'o hk'a dehꞈ mui-a leh maˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mui-a leh maˍ k'o, chaw kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ mui-a ve k'oˆ tuˬ ve le. Chi ve awˬ htoꞈ ma peu daꞈ kuiˬ cawˬ le k'o, yeˬ ceˇ mvuhˇ ngaˬ hui Aˍshaˆ mvuhˇmiˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ teˇ hpaˍ leh, oˇ ngaˬ hui Kaˇlaˇ hpfuhˍ mvuhˇmiˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ shuˍ daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Ngaˬ hui awˬ yehˬ hk'aw k'o hkuiˉ nu maˇ tcuhˉ kuiˬ, bon yehˬ hk'aw k'o hkuiˉ nu maˇ tcuhˉ kuiˬ. Yaꞈ hk'aˇ Kaˇlaˇ teˇ ceuˬ k'o yehˬ hk'aw kaꞈ, bon yehˬ hk'aw kaꞈ oˇ zuhꞈ kuiˬ hk'a gaˬ kaꞈ hkuiˉ nu tcuhˉ kuiˬ-a leh te toˇ ve chaw, chaw liˇ vaˇ liˇ chi ve chehˇ ve cawˬ ve chi maˇ shuˍ daꞈ ve. Ca Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ mui-a leh bon maˍ ve htaꞈ te ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ lawn peu teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ k'o, bon yehˬ hk'aw cawˬ ve yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ cawˬ ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ hk'oˆ cawˬ ve yoˬ. Hk'aw hk'oˆ lo kaꞈ maˍ ve yoˬ. Miˬ tawˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'aˬ ve teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ bon maˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh maˍ piˇ ve law le. Chi ve yoˬ le. Maˍ hk'aˇ chi teˇ maˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve maˍ hk'aˇ chi ve lehˬ, g'a kaˇ ve chaw laiˉ g'aˇ ve nyi ma hk'aw heuˆ jaˇ ve, hkanˍ yuˬ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te maˍ ve law le k'oˆ ve k'awꞈ nyi htaˇ, yawˇ kaꞈ ngaˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo tawˇ hteˇ lehˬ te leh yaw maˍ ve yoˬ. Maˍ hkawˇ k'o လိုရင်းတိုရှင်း le, epigram tehꞈ k'oˆ ve le. Tawˇ hkawˇ chi htaꞈ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve Liꞈ hpu hk'aw lo tawˇ paˉ hk'aˬ hk'e teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ hpehꞈ le k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 23, ka naˉ 12. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ uiˍ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, taꞈ e ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ taꞈ e ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, taˍ uiˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Chi hk'e k'oˆ maˍ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ taˇ taˍ uiˍ, shu taˍ uiˍ laˇ piˇ. Chi hk'e naˉ tawˇ k'oˆ ve awˬ chi sehˉ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o a shu yawˇ hk'aw yawˇ ve awˬ meꞈ sheˍ liꞈ yuˬ jaˇ ve, chi hk'e te ve tawˇ hteˇ yaw leh maˍ ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, ka naˉ 62 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9, ka naˉ 62 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Laˇ hpuiˇ tuˬ htaꞈ vawˆ taˍ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ keunˍ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ yawˇ hk'aˇ suh laˬ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ paˍ awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa sheˍ leh, hpaˍ k'oꞈ e ve chaw teˇ hpaˍ mawˬ htaˇ tawˇ chi sehˉ teˇ yaw ve yoˬ. Laˇ hpuiˇ tuˬ htaꞈ vawˆ leh hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi a ve chaw hk'aˬ hk'e te leh g'uˇ suhˍ lo mehˇ k'ai g'a-o k'oˆ ve naˉ, tawˇ hteˇ ve tawˇ chi suhˉ chi sehˉ ngeh chaweh ngeh chaweh te leh chaw yaˇ ve nyi ma hk'aw hk'a gaˬ maˍ ve, chi ceh teˇ maˇ heˆ, awˬ kaˍ awˬ nu hk'a biˇ laiˉ kaˬ lo cawˬ. Awˬ hk'aˇ chi ve htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw leh maˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ. K'o yawˇ maˍ ve awˬ hk'aˇ nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ k'o, paradox tehꞈ k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ leh teˇ maˬ maˇ hawˍ ve hk'e le hpehꞈ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na tawˇ hkawˇ chi awˬ cawˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ le. Hk'a lehˬ k'awꞈ dawˇ nyi k'o cawˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ maˍ ve, hk'aw kaˬ lo g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ ka naˉ 29 awˬ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 awˬ lawn k'o, cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ htehˍ piˇ leh, maˇ cawˬ ve chaw yawˇ maˇ maˇ cawˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ ve chaw geh yawˇ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ ve htaꞈ, yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ ve chaw geh yawˇ hk'a cawˬ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ sheˍ tuˬ yoˬ. Cawˬ ve chaw k'o htehˍ piˇ-a, maˇ cawˬ ve chaw geh k'o k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ-a. Oˇ, maˇ cawˬ ve chaw piˇ cawˇ ve a, cawˬ ve chaw geh yuˬ tawˆ cawˇ ve a, ngaˬ hui shiˍ ve oˇ hk'e te shiˍ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ le. Cawˬ ve chaw htaꞈ k'awꞈ piˇ-a, maˇ cawˬ ve chaw geh hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ-a. Tawˇ hkawˇ chi awˬ cawˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ maˇ hawˍ hk'e hpehꞈ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yaꞈ nyi paw sha ve chaw k'o g'aˇ hteꞈ paw sha k'ai ve, haˍ ve chaw k'o g'aˇ hteꞈ haˍ k'ai ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Haˍ ve chaw k'o paw sha ve chaw hk'e le kanˉ maˇ te g'a ve teˇ hpaˍ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Chi ceh tiˉ maˇ sheˍ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo kaꞈ, kanˉ te huiˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ geh laˬ-oꞈ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ leh ngaˬ geh k'awꞈ henˇ yuˬ. Tawˇ chi hk'e ve k'awꞈ yehˇ ve naˉ, huiˬ leh g'aˇ jehˇ la k'oˆ leh kuˬ-a ve, aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ ve taˆ tuˬ k'awꞈ taˆ tcuh laˇ-oˬ, nawˬ ve taˆ tuˬ ngaˬ taˆ laˇ tehꞈ k'oˆ cawˇ ve. Chi hk'e le ve teˇ hpaˍ yehˇ ve, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ lawn k'o, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ gaˇ ve k'o, yawˇ ve a shaꞈ shonˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ pon a shaꞈ shonˇ ve k'o, yawˇ ve a shaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. A shu yawˇ ve a shaꞈ ponˬ tuˬ coˇ caˇ k'o, shonˇ k'ai tuˬ yoˬ. A shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ ve k'o, a shaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi hk'e ve htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve, laꞈ haˉ lehˬ maˇ na g'a. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi htaˇ, chi teˇ hpaˍ chaw cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ leh cawˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, ဝိရောဓိ, maˇ hkawˇ k'o ဝိရောဓိ k'oˆ ve paradox yehˇ ve nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e ve yehˇ le k'o, k'oˆ piˇ-a k'o, hk'aˇ-ehˍ cheˇ-ehˍ, nyi ma shiˍ-ehˍ ceˇ-ehˍ k'ai ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ k'awꞈ yehˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ g'a mawˬ le k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 29 awˬ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 29 k'o hk'e te leh, nawˬ ve laꞈ sha paˉ ve mehˆ shiˍ nawˬ htaꞈ te yaꞈ piˇ lawˬ ve k'o, mehˆ shiˍ oˇ ve htaꞈ k'ehˉ baˬ sheˍ. Awˬ to hk'a peu-eˬ moˍ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ ve aꞈ kehˉ, awˬ hk'eun teˇ maˬ luˬ k'ai ve lehˬ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Nawˬ ve mehˆ shiˍ nawˬ htaꞈ te yaꞈ k'o haˉ k'ehˉ baˬ, nawˬ ve laꞈ sheh nawˬ htaꞈ te yaꞈ k'o haˉ tawˇ cheˆ. Cheˆ k'ai ve naˉ te yaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o cheˆ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ dawˇ nyi-a ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ ve chi, k'awꞈ caˉ k'ai g'a ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw chi hk'e te maˍ ve awˬ hk'aˇ cuˇ pa taw, chaw yaˇ ve nyi ma hk'aw cheˆ cheˆ k'ai leh haꞈ yuˬ g'a jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ, ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, nawˬ hui a shu yawˇ ve mehˆ shiˍ hk'aw cawˬ ve toˇ laꞈ lonˉ cawˬ taˍ ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma te leh nawˬ viˉ nawˬ nyi htaꞈ nawˬ ve mehˆ shiˍ hk'aw lo cawˬ taˍ ve mehˆ puˉ htaꞈ ngaˬ yuˬ tawˆ laˇ shaˍ tehꞈ ca k'oˆ ve le. Tawˇ hkawˇ chi awˬ le. Nawˬ mehˆ shiˍ hk'aw cawˬ ve mehˆ puˉ maˇ heˆ, nawˬ mehˆ shiˍ hk'aw cawˬ ve toˇ laꞈ lonˉ. Nawˬ ve awˬ viˉ nyi geh cawˬ ve mehˆ puˉ ehˉ cehˬ ve, nawˬ mehˆ puˉ ehˉ ngaˬ yuˬ baˬ laˇ htaꞈ ma ca k'oˆ ve le. Nawˬ ve yaꞈ kuiˬ nawˬ maˇ mawˬ laˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Tawˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaw htaˇ g'a kaˇ ve chaw awˬ pon hk'aˇ cheˆ teˇ hkui teˇ hkui k'ai ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ, ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Luˉkaꞈ 14 ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo, ngaˬ awˬ hk'aˇ suh laˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ miˇ awˬ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ caˇ ve k'o ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ maˇ hpehꞈ taˍ. Awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ k'aꞈ caˆ k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e te yawˇ hk'aˇ suh k'ai g'a tuˬ le. Leh chaw yaˇ oˉ k'oˍ toˉ nawˬ nehˆ g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi la leh, a ciˉ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve, htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw chi hk'e le ve chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo laꞈ haˉ teˇ hkui tiˉ k'o, ciˉ te leh shoˍ shaꞈ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve hk'e te leh, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh maˍ ve teˇ yanˇ, chaw yaˇ maˇ chaweh na g'a jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ maˍ ve awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ yuˬ law k'o, parable tehꞈ k'oˆ ve, tawˇ pa haˉ a poˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'ai maˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh a poˍ teˇ ceuˬ na gaˇ jaˇ. Yaˇ ehˉ dawˇ cawˇ jaˇ ve leh a poˍ yoˬ. A poˍ hk'ai piˇ k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ laꞈ pehˇ pehˇ leh taꞈ iˉ na ve hk'e le, a poˍ teˇ ceuˬ chaw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve a poˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ pa taw, a poˍ teˇ ceuˬ lehˬ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ yehˇ k'o maˇ hpehꞈ. Tawˇ pa haˉ k'oˆ ve teˇ ceuˬ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ yehˇ leh maˇ hpehꞈ. Tawˇ pa haˉ te k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ve hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ geh lo yawˇ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ teˇ maˬ htaꞈ ca k'oˆ piˇ tuˬ awˬ pon naˍ taˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve maꞈ poˍ lonˉ yaꞈ miˇ ma htaꞈ nawˬ haˉ chawˇ te ve maˇ heˆ laˇ, ca k'oˆ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. K'oˆ maˇ hpehꞈ. Daˍviˆ beuꞈ jaˇ ve hk'aw lo laꞈ haˉ kaꞈ tiˇ kaꞈ tiˇ pehˍ dawˇ dawˇ pehˍ tuˬ yoˬ. Naˍ taˍ htoꞈ ma te a poˍ teˇ maˬ hk'ai ve, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo paw sha jaˇ ve G'uiˬsha hteˇ lonˉ cawˬ ve, yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ hk'a biˇ cawˬ ve, haꞈ g'awˇ jaˇ ve haꞈ g'awˇ yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˬ ehˉ teˇ hkeh tiˉ cawˬ ve, yawˬ ehˉ oˇ ve yawˇ yaˇ hk'a shuˍ haꞈ shaˉ ve, paw sha paˍ geh lo hkehˉ chaw laˬ htaˇ, paw sha paˍ lehˬ yawˇ geh lo cawˬ taˍ ve yawˬ ehˉ htaꞈ maˇ tiˇ caˍ caiˬ te leh, haꞈ g'awˇ yaˇ geh teˇ hkeh tiˉ ve yawˇ ca tiˇ caiˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Daˍviˆ beuꞈ jaˇ ve, chi hk'e le ve a shu le. Chi ve htaꞈ teˇ pun te yaꞈ k'o awˇ pun shaiˍ cawˇ ve yoˬ. Suh keunˍ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ taˍ chi teˇ pawˆ tiˉ, Jawˇmawˇ-oˬ, chi ve lehˬ nawˬ yoˬ. A poˍ hk'ai maˍ piˇ sheˍ htaˇ, Jawˇmawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ beˆ maˍ ve chi pa taw, a poˍ tawˇ pa haˉ k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'ai ve yehˇ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui laꞈ haˉ na g'a tuˬ awˬ pon nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo geh tuˬ awˬ pon maˇ yehˇ leh maˇ hpehꞈ. Liꞈ hpu htaꞈ ceh tiˉ g'aw leh Liꞈ hpu htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ ve chi kaꞈ chaw na maˇ g'a. Nyi ma hk'aw nyiˉ ngawehˆ ve naˉ, na bvuhˆ ve maˇ na gaˇ ve, naˍ peꞈ maˇ cawˬ ve hpehꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ a poˍ teˇ hpaˍ tawˇ pa haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a yehˇ maˍ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ yehˇ maˇ jaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ na g'a tuˬ ve tawˇ pa haˉ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ mawˇ ve yehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ le. Chaw teˇ g'aˇ awˬ yawˇ sheˍ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Yawˇ awˬ yawˇ sheˍ taˉ peuˬ leh yawˇ tawˆ k'ai maˇ nawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ sheˍ hpaˇ la ca k'awꞈ sheˍ kuiˬ leh oˇ kaˬ lo ca yeˬ g'aꞈ ve k'awꞈ kaꞈ teˇ geh yeˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ le. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ shuˍ ve awˬ ceuˬ a poˍ teˇ hpaˍ tawˇ pa haˉ teˇ hpaˍ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hk'a te hk'ai maˍ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ la k'o tawˇ pa haˉ tiˉ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma shuˍ le. Yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma shuˍ le. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ aˉ yaˇ ca yuˬ tuˬ pon tawˆ k'ai leh yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ haˉ taˍ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn k'oˆ htaˇ gaˬ k'o tawˇ pa haˉ a poˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'ai maˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw a shu le tehꞈ, hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ hk'e le ve teˇ g'aˇ ca na nyi la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw k'oˆ ve a poˍ teˇ maˬ hk'ai maˍ piˇ a ve. K'o, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw a shu le k'oˆ ve chi, laꞈ haˉ kaꞈ shiˍ ve yoˬ. Chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ pa haˉ teˇ hpaˍ, a poˍ teˇ hpaˍ maˇ chaweh yehˇ ve yoˬ. Awˬ yawˇ sheˍ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ k'oˆ maˍ piˇ a kaꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ na maˇ g'a ve pa taw, shu maˇ mawˬ kuiˬ lo baˬ kuiˬ lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yawˇ sheˍ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui Maˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˇ pa haˉ yehˇ ve, a poˍ yehˇ ve k'oˆ ve chi, na g'a tuˬ awˬ pon, laꞈ haˉ kaꞈ na g'a tuˬ nyi ma hk'aw cawˬ aˉ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ hpaˍ bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon maˍ ve chi ma ma maˍ ve maˇ na g'a oˇ a poˍ teˇ maˬ hk'a ve, tawˇ pa haˉ teˇ maˬ k'oˆ a ve k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ na g'a k'ai ve, oˇ na g'a sha jaˇ ve, na g'a liꞈ jaˇ ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ tawˇ pa haˉ a poˍ htaꞈ yehˇ ve hk'e le, tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve, bon maˍ puiˉ jaˇ ve chaw lehˬ, tawˇ pa haˉ a poˍ htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ yanˇ chehˇ kuiˬ cawˇ ve awˬ hk'aw lo yehˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ hk'aˇ sheˆ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le k'o, yawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le, logical argument tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ ve maˍ ve dawˇ nyi shawˍ nyi hpawˇ shawˍ a nyi kaꞈ, cawˇ jaˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ tiˉ yawˇ maˍ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o chi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ g'a mawˬ le k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 11, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 11, Nawˬ hui lehˬ chaw haiˬ hpehꞈ ve kaꞈ, a shu yawˇ ve yaˇ htaꞈ daꞈ ve mawˇ piˇ hkawˇ shiˍ k'o, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa geh hk'a lawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chaw yaˇ hpehꞈ naˉ awˬ, a shu yawˇ ve yaˇ htaꞈ daꞈ ve piˇ ve awˬ, G'uiˬsha k'o leuˉ leh nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ maˇ heˆ laˇ. Chi hk'e k'oˆ piˇ a htaˇ, laꞈ haˉ na g'a ve naˉ lawˬ bon lawˬ tuˬ awˬ pon yoˬ e ne yoˬ e ne ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui yaˇ piˇ a ve awˬ. Chi hk'e le ve dawˇ nyi shawˍ nyi a k'o, a cawˇ ve ne chi chi ve cawˇ ve k'o chi hk'e ve a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi maˍ puiˉ jaˇ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ kuˬ leh tawˇ pa haˉ te maˍ leh k'oˆ ve, Saˍtanˍ lehˬ Saˍtanˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te g'aꞈ k'oˍ hpehꞈ tuˬ le. Saˍtanˍ-oˬ, Saˍtanˍ te luˬ heˆ laˇ. K'o, neˇ geh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ ve k'oˆ ve chaw, neˇ jawˇmawˇ Beˍsaˍbuˇlaˆ htaꞈ cuˇ leh neˇ g'aꞈ k'oˍ k'o, neˇ awˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ g'aꞈ k'oˍ hk'aˬ hk'e te yawˇ kanˉ hpehꞈ-oˬ. Nawˬ dawˇ a nyi, yuˇ tiˆ cawˬ laˇ maˇ cawˬ. Chi hk'e ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw maˍ puiˉ sheˆ piˇ puiˉ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ, ka naˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui yawˇ htaꞈ na nyi tcuhˉ taˍ ve pa taw yawˇ hteˇ leh k'awꞈ te leh, nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, haˉ pui yuˬ leh yawˇ htaꞈ awˉ lawˉ baˬ-oˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Chaw haˉ chawˇ te chehˇ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ laˬ leh awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e te suhˉ jehˬ tuˬ teˇ hkui teˇ hkui na ve pa taw Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui hk'aw venˇbaˆ maˇ cawˬ dawˇ k'o awˉ lawˉ baˬ. Tawˇ chi suhˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ hkawˇ oˇ ve hk'aw na nyi tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, dawˇ nyi shawˍ nyi a k'o, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw maˇ cawˬ law k'oˆ ve chaw, yawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ shiˍ k'ai ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve sheˆ a ve teˇ yanˇ chi hk'e le ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, g'a kaˇ ve g'a na ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ laꞈ haˉ na g'a leh cawˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi hkanˍ yuˬ g'a ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co kaꞈ maˍ ve sheˆ ve teˇ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ chi suhˉ te leh hteˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve, g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ maˇ hawˍ dawˇ hkaꞈ awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui yaw puiˉ tuˬ loˍ ve, yaw piˇ a k'o nyi ma hk'aw teˇ pawˆ teˇ ciˉ ehˍ cuˇ ehˍ nyi ma hk'aw htaꞈ keu piˇ a ve, yaꞈ kuiˬ aꞈ beˆ piˇ a ve hk'e le ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a yehˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o tawˇ pa haˉ g'a yehˇ ve, a poˍ g'a hk'ai maˍ ve, a poˍ htaꞈ cuˇ leh g'a hk'ai maˍ tuˬ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o dawˇ nyi shawˍ nyi ve hk'aˇ awˬ hk'aw lo cawˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ nyi puiˉ la tuˬ, chi hk'e ve teˇ hpaˍ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve sheˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ maˍ ve sheˆ ve hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ na sha jaˇ leh chaw yaˇ nyi ma awˬ hk'aw lo gaˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˍ hk'aˇ sheˆ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ taw shehˆ taw teˇ taw awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ maˍ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ngaˬ teˇ haˉ maˍ pa taˇ peuˬ. Chi pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˍ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ chi oˇ yawˇ hk'aw yawˇ teˇ kaˬ kaˬ lo ca cawˬ taˍ ve aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ chaw G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha lehˬ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hk'e le te uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ a ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ k'ai taˇ peuˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi awˬ suh peuˬ htaˇ gaˬ e tuˬ ve awˬ ti maˇ heˆ law. Laꞈ haˉ kaꞈ mawˬ leh laꞈ haˉ kaꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 2 te leh 6 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ, ka naˉ 2 te leh 6 awˬ hk'aw lo, Yoˇhanˬ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ ca na nyi la ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ lehˬ htawnˍ hk'aw chehˇ ve teˇ yanˇ, Hkriꞈ te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'ai tcuh leh, nawˬ lehˬ laˬ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ laˇ. Maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ law tuˬ sheˍ laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi tcuh ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui g'a kaˇ, nawˬ hui hk'a g'a kaˇ hk'a g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ Yoˇhanˬ htaꞈ ca hto piˇ-oˆ. Mehˆ cuˉ ve chaw mehˆ mawˬ la ve, hkui luˬ ve chaw yaꞈ k'aw juˇ puiˉ la ve, hkiˬ tuꞈ keuˆ ve chaw daꞈ la kehˬ la ve, naˍ paw pawˇ ve chaw hui naˍ paw kaˇ la ve, suh ve chaw hui k'awꞈ teꞈ la ve, haˍ ve g'awˇ ve chaw hui ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw chi hk'e le yoˬ naˉ. Mehˆ cuˉ-a ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'oˆ ve chaw yawˇ hui chaw hpehꞈ ve maˇ biˇ lawꞈ. G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha maˇ biˇ ceh mehˆ k'awꞈ mawˬ la ve, G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ la ve, hkiˬ tuꞈ keuˆ ve chaw geh k'ai maˇ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ na-e la ve pa taw chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ g'a ve, naˍ paw pawˇ ve chaw, k'aˍ ve chaw, naˍ paw kaˇ la ve, tawˇ yaw puiˉ la ve, suh ve chaw teꞈ la ve, haˍ ve g'awˇ ve chaw G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ g'a kaˇ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chaw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ chaw oˇ suhˍ htaˇ gaˬ tuˬ meh yaꞈ nyi laꞈ haˉ kaꞈ choˬ kaˬ lo gaˬ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve law le k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hpaꞈ ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo ce k'ai leh, neˇ haiˬ hpehˇ tiꞈ hawˆ tiꞈ taˍ ve hawˉ lo chehˇ ve ponˬ piˇ leh G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, awˬ bon chi teˇ hpaˍ g'a ve yoˬ. Laꞈ haˉ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Peuˬ ve naˆ yawˇ bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ maˍ sheˍ le k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon k'o, venˇbaˆ g'a dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ 15 awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ yuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ yuˬ gaˇ ve chaw k'o, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ g'a lawˬ hkawˇ ve, g'a dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o shehˆ ma teˇ maˬ yawˇ bon, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lawn yawˇ bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha k'oˆ a k'o, G'uiˬsha lehˬ chaw mawˬ maˇ na ve pa taw G'uiˬsha mawˬ ve chaw g'a suh ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ haˉ k'o maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ oˬ. G'uiˬsha mawˬ maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ, G'uiˬsha hteˇ cawˇ jaˇ, G'uiˬsha ngaˬ geh maˇ chehˇ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ chehˇ ve tehꞈ yonˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha k'oˆ ve chaw, nawˬ hui ve Awˬ pa hk'e le ve, shu aꞈ maˇ shuˍ Awˬ pa hk'e le ve hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ le. Chaw teˇ g'aˇ geh lo yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ pa geh awˬ shinˉ lawˬ leh tawˆ k'ai ve, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ lawn aꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ te leh hk'ai maˍ ve. Awˬ mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ lawn hto maˍ ve chaw, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn maˍ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn maˍ chehˇ ve. Yaꞈ taw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve G'uiˬsha k'oˆ ve chaw, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh k'awꞈ la ve htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ leh k'awꞈ la laˇ k'o, bon te pawehˇ te leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ha lehˬ jaˇ ve Awˬ pa hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ te leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn hto maˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, oˇ, ngaˬ ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui shiˍ ve G'uiˬsha awˬ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ lawˬ vaˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve awˬ yaˇ k'awꞈ shawˍ laˇ ve haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha lawˬ vaˬ. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui ve Awˬ pa hk'e le te leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a ve lawˬ vaˬ k'oˆ ve chi, g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ la ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ A pa-oˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon pa taw, chi pa taw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve k'oˆ ve chi, laꞈ haˉ mehˆ hk'oˆ kaꞈ g'a mawˬ ve, oˇ laꞈ haˉ ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha hpehˇ maˇ g'a venˇbaˆ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ nyi leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ ve awˬ lawn maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ maˍ ve bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ ve taˇ heˆ leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ lehˬ chaw htaꞈ nawˬ maˇ g'a tiˇ pehˍ k'oˆ laˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve le, nyi ma ceh kaꞈ taˇ zuhˆ. Chaw teˇ g'aˇ nyi ma ceh kaꞈ taˇ zuhˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ nawˬ maˇ g'a hkanˍ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a ciˉ kaꞈ taˇ hkanˍ. Mvuhˇ naw ma a cuˇ leh kaꞈ taˇ hkanˍ. Miˬguiˬ a cuˇ leh kaꞈ taˇ hkanˍ. Nawˬ ve oˉ k'oˍ a cuˇ leh kaꞈ taˇ hkanˍ. Hkanˍ ve teˇ ceuˬ a ciˉ kaꞈ taˇ te tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve yoˬ. Nawˬ ve mehˆ shiˍ teˇ paˉ te lo mehˆ shiˍ te luˬ piˇ, laꞈ sheh teˇ paˉ te luˬ laˇ k'o laꞈ sheh te luˬ piˇ k'oˆ ve awˬ tan, te hk'awꞈ ve lehˬ G'uiˬsha ve kanˉ yoˬ. Nawˬ a ciˉ kaꞈ taˇ te hk'awꞈ. လုံးဝ g'aˇ စားချင်ခြင်း မပြုပါနဲ့. A ciˉ kaꞈ te hk'awꞈ ve taˇ te. Te hk'awꞈ tuˬ a ciˉ kaꞈ taˇ dawˇ nyi. Chi ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, nawˬ ve awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ tan, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Nawˬ ve canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ-oˬ. Iˉ kaˆ shiˉ k'o taw piˇ-oˆ, awˬ meuꞈ k'o caˍ piˇ-oˆ. Canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ nawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ hk'a leh te maˍ piˇ k'oˆ ve pa taw, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ chaw caˇ tuˬ ce ve, hpu tanˇ taˇ ve, shu g'a mawˬ tuˬ awˬ heˆ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ te ve kanˉ laꞈ sha paˉ te ve laꞈ mehˍ paˉ taˇ shiˍ piˇ. G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui. Nawˬ shu htaꞈ ga piˇ k'o, ha lehˬ k'a ga piˇ. Sheˉ lai ve kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a gaˇ leh piˇ ve kaꞈ taˇ te. Nawˬ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, venˇ k'aw ji lo yaꞈ k'aw ceh lo laꞈ sheh chiˉ taˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve taˇ te. Nawˬ ve bawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e yehˬ miˉ hoˆ tiꞈ aꞈ shu maˇ mawˬ tuˬ gawehˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ bon lawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chaw chi hk'e laˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve te liˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ geh teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ hk'aˇ sheˆ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pon na sha ve, na mehˍ ve bon hkawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yehˇ k'ai g'a ve bon hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ g'a ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ maˍ g'a tuˬ awˬ pon g'a coˇ caˇ ve yoˬ. Pa naweh awˬ gaˬ tcuhˇ, pa naweh caˇ k'o awˬ caˇ gaˬ ve, awˬ caˇ gaˬ ve k'oˆ leh awˬ g'aˇ maˇ hpehꞈ hpehꞈ ve bon hkawˇ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ lehˬ, na kaꞈ na g'a ve yoˬ, na kaꞈ na sha ve yoˬ, cawˇ kaꞈ cawˇ ve yoˬ, te kaꞈ te lu diˬ ve yoˬ, te kaꞈ te g'a ve yoˬ, nyi ma kaꞈ tu ve yoˬ k'oˆ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ nyi leh henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve hk'e le, maˍ ve sheˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le maˍ g'a sheˆ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve maˍ hk'aˇ sheˆ hk'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Chi pa taw, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ.